بسم الله الرحمن الرحيم. Башлап мунда кёп Къуран аятлар эсгериле, Аллагьу Тааланы дюньяны гьакъындан айтагъан. О Къуран аятлагъа Къуран тафсири болмаса, огъар маъна бермек яхшы зат тюгюл. Биз гьадислерден башлайыкъ, иншааллагь. Аллагьу Таала бир Къуран аятда айта мунда: «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب». Дюньяда Аллагьу Таала инсанлагъа безенни, арив, арив болду деп айта инсангъа шагьватны сюймек, нафси сюеген зат. Биринчи эсгерген заты дюньяда инсанны нафси сюеген затлардан къатынланы эсгерди. Экинчи, яшлар, уланлар болсун, къызлар болсун, уланлар айрокъда. «والقناطير المقنطرة», алтын тюбю, алтын да жыйып туруп адам тоймай шондан, тюгюл, нече артыкъ буса да жыйып туруп. «من الذهب», алтындан, гюмюшден, «والخيل المسومة», къашы бар атлардан. «ذلك متاع الحياة الدنيا». Аллагьу Таала айта, шу бары да сиз эсгерген зат дюньяны тарыкъсыз матагьы. «والله عنده», Аллагьны янындадыр яхшы, пайдалы зат, къайтагъан ерибиз деп айта. Гьали гелейик 458-нчи гьадис. Амру бин Авф ал-Ансари. Амру деген асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «أن رسول الله», Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «بعث أبو عبيدة بن جراح», Абу Убайдат деген асгьабаны, оьзюне Аллагь рази болгъур, йиберди Бахрейн деген ерге. Гьали англайбыз, ким йибере? Гьар англайбыз. Ким йибере, кимни йибере? Пайхаммар йибере тура бир асгьабаны Бахрейн деген ерге йибере тура. Неге йибере? Шо бусурманлар, шонда бусурманлар алгъан чы шо ерни. Капирлер де бар арасында яшайгъан. Шо капирлени налоглары болгъан бусурманлагъа береген. Бусурман болмай буса, налог бере болгъан. Бусурманланы защитасын турна турагъан саялы, шо жизьяны ал деп йибере. «فقدم بمال من البحرين». Бу, гертиден де бу асгьаба, пайхаммарны айтгъанын этип, шо Бахрейн деген ерден шо налогларын да алып, капирлерден геле пайхаммарны янына. «فسمعت الأنصار», Мадинада турагъан бусурманлар эшите, Абу Убайда гелген, Абу Убайда гелген. Неге гелген? Не затны алып гелген? Кёп бусурманлагъа ярлы вакътиси чы дагъы. Байлыкъ гелген, акъча гелген. «فوافوا صلاة الفجر». Не вакъти гелген? Эртен намазны вакътисинде гелген Абу Убайда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылып тура болгъан. Намаз къылып битген заманда «انصرف», пайхаммар да барып, о алып гелген затгъа багъып, тюелер бармы, маллар бармы, не зат бар. «فتعرضوا له», олар да бир-бирине къаршы болуп, «فتبسم», пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам иржайды деп айта оланы гёргенде. «ثم قال», сонг айтды: «أظنكم سمعتم», къарап асгьабалагъа айта бурулуп. «Мен эшитемен, эсиме геле, сиз эшитгенсиздир Абу Убайда гелгенин», — деген. Бахрайндан гьар затлар да алып. «فقالوا», асгьабалар, бу намаз къылгъан асгьабалар бар чы, олар айтды: «أجل يا رسول الله, эшитгенбиз, эй Аллагьны элчиси». Пайхаммар айтды: «أبشروا وأملوا ما يسركم». Сююнюгюз, шат болугъуз, иншааллагь, сиз шат болагъан зат болажакъ деп айтды. «فوالله», — деди, ант эте пайхаммар шу жамаатгъа бурулуп. «ما الفقر أخشى عليكم». Олар, сиз ярлы бола деп къоркъмайман сизден, деди. Сиз ярлы болуп къалажакъ деп къоркъмайман. «ولكني», тек мен къоркъаман, «أخشى عليكم أن تبسط الدنيا», сизге дюнья эркин болуп къалмакъдан къоркъаман, деди. Субгьаналлагь, къара, дюнья эркин болмакъдан къоркъаман. Неге? «كما بسطت على من كان قبلكم». Сизден алдынгъылагъа, биз эсгердик чи, Адны къавумун гьаллан о хабарда, нечик бай эди, нечик дюньяны толтургъан эди малдан, къаладан. Шу алдынгъылагъа болгъанда йимик дюнья эркин болмакъдан къоркъаман, деди. Сонг къара. «فتنافسوها كما تنافسوها». Шолар да бири-бирин оьтебиз, оьтебиз, оьтебиз деп туруп, сиз де шолагъа йимик оьтебиз деп айланып къалмакъдан къоркъаман, деген. «فتهلككم كما أهلكتهم». Шо дюнья сизин гьалак этмекден къоркъаман, шоланы гьалак этгенде йимик, деген. Гьали мундан не англашыла? Дюнья, бирев-бирев дюньяда оьтебиз деп айланса, гьалаклыкъ гелме бола. Сагъа таман, семьянга бола, гече-гюнюнгню бары да дюньягъа берип къойма тарыкъ тюгюл. Алгьамдулиллагь, заман къой Аллагьгъа да, ибадатгъа да, чархынга да, семьягъа да. Онда о налог алагъанлар отгъа къуллукъ этеген халкъ болгъан, олардан жыйып гелген болгъан. Танафус деп айтагъан зат, шу бирев-биревню оьтемен деп айланагъан зат, имам Навави айта, биринчи, гюллемекни биринчи башыдыр деген. гюллемекни биринчи башы шо бирев-биревню оьтебиз деп айланмакъдыр. Гьали сиз оьзюгюз билесиз, бир 10 йыл алда, 15 йыл алда, халкъ бир йимик яшай эди, бар халкъ юреги парахат эди. А бу не Жигули болса да рази. Гьали бу иномаркалар да чыкъма башлады, бир уллу къалалар, евроремонтлар да чыкъды. Оьлюп бара адамлар, къызларын бере буса да, уьй юрюте буса да, авлия болуп бара адамлар. 15 йыл алда, Магьаммат агъай, билесиз, нечик адамлар парахат яшай эди. Енгил яшай эди. Бирев-биревге къонакълай да бара эди. Муна, гёрюп турасыз чы болагъан затны. Олар къардаш къардашгъа сёйлесин, Аллагь, айып этмей къой, заманым ёкъ, иш кёп, муна, бар халкъ шо. Тюгюлмю? Муна шу аста-астаракъ, оьз-оьзюнг юрегингни тартып токътатып къоймасанг, таман, аста къой бираз. Шу болмай, гетип къала. Ибну Гьажар айта, неге тюгюл эсе, мал сюйкюмлю зат адамны динин бузмагъа гьаракатлы деп айта. Нафс да малны талап эте буса, адам талмай. Акъча геле дейсе бири, 12 болгъунча аш бегитмей тюкенлени. Круглосуточный бегитмейген болгъан бир авар тюкенлени, тюгюлмю? Акъча геле. Амма динни этегенлер олай аз бола. Сонг да айтды бу гьадис, дюньяны безенивлери болгъан заман адам парахат турма ярамайгъанын англатды. Бираз эс табып ойлашмаса. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню умматына языкъсынмакълыкъ, языкъсынмакълыгъындан, сагъа дюнья эркин болагъанындан къызгъанмай о. Дининг бузула деп къоркъа. Гьали сени къызынг буса да, яшынг буса да, сен сюйген кюйде акъча берип ийип турсанг шогъар, шо бузула. Шо ишлеме де сюймейген бола. Алайын геле чи, не этейим деп. Неге, сен кюю булан берсенг, олай ишлемесем болмай, магъа там онча бермей къой деп. إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Аллагьу Таала айта, инсан адашма башлай, оьзю бай болгъан чагъы да. Гьали бирдагъы гьадис охуюкъ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дёрт гьадис охуса тамандыр. Бу бир гьадис болду. 459-нчу гьадис. Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу асгьаб айта. Къарагъыз. جلس رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам олтурду على المنبر, минбарда. وجلسنا حوله, биз де олтурдукъ деп айта шулай дёрт де янында. فقال, Пайхаммар айтды: إن مما أخاف عليكم من بعدي. من بعدي дей, менден сонг дей. Неге, о Пайхаммар бар тура туруп, мен сизге къоркъагъан затлардан деп айтды. Менден сонг деди. Пайхаммар бар тура туруп, диагностика, регулировка этип туруп бола къырыйына Пайхаммар. Мастерни къырыйына онгарып бола тюгюлмю? Гетген сонг ёлда бузулгъанда уже къыйын бола. Пайхаммар айта тура, менден сонг деп айтды къоркъагъан зат. ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا, дюньяны безенивлери, зиналары, арывлукълары сизге болмакъдан къоркъаман дей. Субгьаналлагь. Булай ойлашгъан заманда къарагъыз, ким оьзюню яшлары, барыбыз да сюебиз бай болуп, арыв болгъан тюгюлмю, эркин болгъан. Пайхаммар айта, къоркъаман дей сизге шолай болмакъдан дей. Субгьаналлагь. Огъар къара. Неге, адам айтып тура чы, Аллагьу Таала Къуранда да айтды, Пайхаммар да айтды. Артыкъ гьаддан озуп адам бай болма башласа, къоркъунч бар огъар дининден таймакъ. Сен ойлашып къара, оьзюнг гёрюп де къара. Муна гьана, сен любой мажлисге бар, сугьбат мажлисге де бар. Сен шонда байланы кёп гёремисен, простой халкъны кёп гёремисен? Байлар кёп, редкий бола бай адам онда. Ону заманы ёкъ. Простой адам эртен ахшам ишлеп, алгьамдулиллагь деп, шогъар да рази болуп геле шо. Сюйсе о да бола чы, бирдагъы ерге, бирдагъы ерге. Гёрдюнгмю? Асарын гёресиз. 460-нчы гьадис, уьчюнчю гьадисибиз бугюн. أن رسول الله, бирдагъы бизге хабарлай бу гьадисни ким? Аби Саид деген асгьаба Худри, оьзюне Аллагь рази болсун. قال, айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды. Неге къоркъа, къарагъыз, Пайхаммар дюньядан? إن الدنيا حلوة خضرة. Дюнья, деди, бир яшыл зат. Татли зат, яшыл зат, деди. Кёбюсю яшыл зат татли бола чы. Яшыл авлакъ да арив гёрюне. وإن الله تعالى, пример гелтирип айтды. Аллагьу Таала гертиден де مستخلفكم فيها, сизин къоюп къаражакъ шо дюньяда, дей. فينظر كيف تعملون, олар къаражакъ сиз не этежексиз. فاتقوا الدنيا, дюньядан къоркъуп болугъуз, сакълангъыз, бир борудан, бир бандитден сакъ болгъан йимик. Дюньядан сакъ, Аллагь, къара, Аллагьдан къоркъугъуз деп айта чы. Жагьаннамгъа салгъан. Дюньядан да къоркъ дей сагъа. Дюнья, сен парахат турсанг да, дюнья парахат турмай, шайтанлар да парахат турмай. Даим, даим оланы иши гече-гюнде сени адашдырмакъ. Къоркъугъуз дей дюньядан. Мени алдатмай деп парахат турма. Сонг да экинчи эсгерди, واتقوا النساء, къатынлардан да къоркъугъуз дей. Субгьаналлагь, дюньяны бир якъгъа салды. Дюньяны ичинде зат чы, къатынлар бириси зат болса да, къатынланы да айрыча салды. Огъар айрыча бек эс табыгъыз, къатынлар да бек адашдырып къоягъан саялы. Тюгюлмю? Сен айтагъан хабар. То есть, ондан къоркъугъуз деген заманда дюньядан нечик къоркъасан? Аллагь буюргъан затны этип, гери ургъан затдан сакъ бол. О къатынлардан да сакъ бол деген заманда нечик сакъ боласан? Къатынынг: «Гьей, Пайхаммар сенден сакъ болду бай, гелме къырыйыма, намазынгны бузасан», — деп теберип турагъан зат тюгюл. Намазынг бузулмаса да ярай. Тек гьарам къатынлардан, шолар булан сёйлемекден, шолар бар ерге бармакъдан, шо бир аврувдан сакъ болгъанда йимик, ят къатынгиши шайтанны биринчи аркъанлары деп айта, ташлайгъан сагъа багъып. Бир аврув бар ерден гирип гелемсе, шондан гирип аврув, гьали аргъа тай дейсен тюгюлмю? Къоркъмакъ деген заманда шондан таймакъ. Аллагьдан къоркъмакъ деген заманда, а, Аллагь ташына ургъан экен деп къоркъмакъ тюгюл чю. Аллагь айтагъан затны этип, ер ургъан затлардан, Аллагьны ачуву чыгъарып къоягъан затлардан къоркъмакъ. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.